Bonjour et bienvenue à ce tutoriel sur l'installation d'un logiciel d'enregistrement audio pour les salles du royaume. La première étape consiste à se rendre à l'adresse qui sera dans la description. On met l'adresse dans notre navigateur. On descend un peu sur la page, il y a un bouton dans le nord. On clique sur ça et on enregistre le logiciel. Une fois le logiciel téléchargé, on peut lancer l'installateur en cliquant dessus. On peut appuyer sur le bouton Next. On n'accepte pas d'installer d'autres logiciels dont on fait décliner. Ensuite, Next. On enlève la coche pour ça ne nous intéresse pas d'installer des logiciels additionnels. On clique Next. Et on attend pendant l'installation de l'enregistreur audio. Une fois le logiciel installé, on peut fermer le navigateur. Et là, on voit notre logiciel ici. Et on voit que quand je parle, il est configuré pour le casque micro que j'utilise pour les enregistrements. Nous, ce qui nous intéresse, c'est le périphérique d'entrée de ligne qui va contenir le volume pour nos réunions de congrégation. Comment s'assurer qu'on a le bon périphérique d'entrée de ligne? La façon la plus simple est d'aller sur le petit haut-parleur côté droit, faire un clic droit, et aller dans le périphérique d'enregistrement. Dans les périphériques d'enregistrement, on a entrée de ligne. Pour savoir si le volume joue bien sur cette entrée de ligne, on peut lancer la lecture d'un cantique, par exemple. Alors, si on monte le son sur notre console de son, on va dans la section audio, et qu'on lance la lecture d'un cantique. On voit que notre entrée de ligne varie selon la musique du cantique qui est jouée actuellement. Donc, si on appuie sur le bouton enregistrement, on devrait être en mesure d'enregistrer cela. Ça va nous permettre de valider aussi le volume pour voir s'il est correct ou non. Bon, on peut arrêter l'enregistrement. On peut arrêter la lecture du fichier audio. Et ensuite, on peut aller dans la liste de lecture, ici en cliquant sur la petite note de musique, voir le fichier qu'on a joué, qu'on a enregistré. On a juste à double-cliquer sur le fichier pour voir si l'enregistrement est correct. Et là, on entend le cantique. Si le volume n'est pas assez fort ou trop fort, on peut toujours aller l'ajuster ici dans la barre de volume. Si on n'avait pas le bon périphérique, on a juste à refaire la même chose avec chacun des périphériques pour trouver lequel est le bon. Si on retourne à la liste de fichiers, alors si on veut copier notre fichier enregistré vers une clé USB, on a juste à cliquer à droite, faire Copy Current File to et sélectionner notre clé USB, qui dans le cas est la red, et faire OK. Et le fichier sera copié automatiquement. Si on veut supprimer un fichier, on a juste à le sélectionner et à faire supprimer. Et il va être effacé. Voilà, ça fait le tour du petit logiciel d'enregistrement Free Sound Recorder.